Joupi vangkho, IT Road, Joupi ten jong, ichan gei 93 a, ichan gei ham khat nampi in lunghempi lei thei khop a, tusit ana tu a, nam in a geldoh jing aum toh kilhon a amahon jong ground thah, IT Road Joupi in abol uvin tunin, Pu Haosapu toh kave lhonin, hiche lai hi, No to drug, yes to life, kiti Joupi te, Tuilang khangthah ten achepi. Adeh deh a, KSO Sport, lhangsunga dinga lenpen. Tarik 12, tolbol le hung kipan ding galdotna chu lai a, coaching jong apat ahin lentol hi. Alen a len hin, tu hapta khat lang hi, kalthen mana, aum talou, Pu Lhun Ngam ten, alaipeh u hin, hiche lai hi jingdung le finishing ana bol diu tan, hiche toh thu a hi, amahon jong thanom tah a practice bol toh, Haosapun jong nasatah in pan ala in, khangthah ho, mabana hitabang golseh ana ngailut uva tahsa ana ngailut theina diuvin, aman jong nasatah in pan ala jingin, Pu Onkai, Joupi Inpi pu chunga jong kipa thu seijun ahi. Tuni ken jong kagavil in, akho uva hin, tutu a dinga Kukite lah a jong akum tamloi ipu ipau toh jong lim kahin kilah in, thanop um lheh jengin ahi. Joupi mun hi nom jong anom in, achung ikaldoh le ahing setset jengin ahi. Kopuru lang jong aga kigalmu in, thanop nop um lheh jengin ahi. Hijeh chun, khangthah te, navangpha uve, khosung mite jong. Hijeh chun khosung vengsung, damun lang Pathen in, No to drug, yes to life, kiti ahin. Khamna thei bol louva, thanom tah a, panlah jing na ding lungthim hi, nanlah jong jim diu hi Pathen dei le, mipi nampi dei ahi ti chu kahin seinom e, Pa Pathen thangvah in amen.